Hotspot! Hotspot! Prot! Hotspot! Ucap seorang anomali anak kucai yang tidak memiliki kuota kepada teman-temannya. Anomali ini sering disebut mokondo karena tidak mau membeli kuota. Giliran jajan di kantin duitnya nggak habis-habis. Anomali ini juga sangat menyebalkan karena jika diberi hotspot, dia langsung tidak tahu diri. Seperti mendownload video YouTube, nonton TikTok, dan mendownload data Genshin. Padahal dia cuma bilang, hotspot dong, buat buka WA doang. Kalau kalian menemukan anomali ini, sebaiknya kalian lari. Mimin jadi takut dan trauma.